Zenzona. Tikulandire nomvera ku programu ya sabata ino ya Zenzona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Lelo mprogramuyi tili ndi wapampando wa Mzuzu Clergy Association MCA, ilitu ndi bungwe la atsogoleri achipembedzo mu mzinda wa Mzuzu. Ndiyetu lero takoka wapampando wa bungwe limeneli Bishop Amos Chuma kutengera kuti bungweli lalankhulapo zingapo zokhudzana ndi zomwe zikuchitika m'dziko lino. Muli ndi ine Chisomo Chingwalu. Tikulandireni Bishop mu programu ya lero pano pa Zodiac. Zikomo kwambiri Chisomo Chingwalu pakundilandira. Tero kuti munali ndi msonkhano wa atolankhani kumene munafotokoza zambiri zokhudzana ndi masiku 100 oyambirira aulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Kwenikweni matambasula mfundo ziti? Ndi zoonadi ife abungwe la Mzuzu Clergy Association timalankhulapo zinthu zokwana 6 zimene tinaziona kuti toyenera titayamikirako ngati atsogoleri azipembedzo. Oyamba mu aomvera adziwe kunena kuti Mzuzu Clergy Association ndi bungwe la atsogoleri azipembedzo zonse kuphatikizapo achikhristu na Isilamu. Wamene anali ndi mwayoonera msonkhano menewu wa atolankhani aona kuti achisilamu tine nawo komanso ife achikhristu mene timalankhula zosiyanasiyana. Mu fundo zathu zazikulu zinamanga nthenga pakuyamikira pa masiku 100 amene Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala mulamuliro mu dziko lino la Malawi. Ndipo choyamba chimene tinachiyamikira kwambiri chinali chokhudzana ndi mene wapangila za maskulu primary ndi secondary kuti wapereka kukwaniritsa zimene ananena mu nthawi ya campaign kuti adzakhala ndi nthawi yovomereza kuti ku primary ndi ku secondary maphunziro akhala aulere. Atsindikanso kunena kuti akunena kuti April yakakwana budget yatsopano imene tikuyembekeza ikadutsa ndi kuti ngakhale ma boarding fees achotsedwa. Ma boarding secondary school kuja chinthu choyamba china chimenechi. Tinaonikiranso fundo ina yakuona amene nkhani yachimanga chikuchitikira kuti boma likuyesetsa kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi, anthuso amene akhudzidwa ndi nkhani ya njala, ndi boma layesetsa kunena kuti akhoza kuwathandizira nkhani ya chakudya. Ndichokhacho taonanso nkhani ya chakudya omweyi kuti mitengo ya zakudya yatsikako kuyerekeza ndi mene zinalili kumbuyoko. Kuti thumba la chimanga linali 28,000 tiyambire ndowa yachimanga imakwana 28,000 ena mapezeka kuti 30 koma panopo ndowa ija yatsika ipezeka madiraina 19,000 18,000 chiyerekeze kuno ku Mzuzu zili choncho. Timaona kuti ichi chofunikiraso kuyamikira pa nkhani ya chakudya, nkhani yofunikira kwambiri pa Malawi pano. Amalawi ambiri ngati ine tikadya zakudya zinaji mangokhala kuti kuonjezera kumakudya kwathu ndi kuti munthu aphika sima wadya pakhomokani. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Nkhani ina ya chitatu inali nkhani yokhudzana ndi kupezeka kwa mafuta. Ndi mafuta panopo akupezeka pafupifupi filling station ina iliyonse. Pachifukwa ichi nchofunika kuyamikira boma zimene likuyesetsa kuchita kuti mafuta amene atha kupezeka munjira ngati imene sizophweka ayi sizatheka zachitika choncho. Chinthu cha nambala 4 tinayamikiranso pa nkhani imene boma lachita kuti ayesetsa kutipatsa second vice president kuchokera kuno kumpoto, chimene ifeyo ngati akumpoto ndionyadira kuti kwathu wina wacho otimirira aliko kutsogoloko. Tinafotokozanso fundo ina imene timakamba nkhani yakuyambanso kumangidwa kwa Mombera University kunzimba, imene tinaona a second vice president olemekezeka a Enoch Chihana anapita kukaendera ntchito imeneyo kuti kuyambiranso kupirira. Tinafotokoza fundoso ina yomaliza yokhudzana ndi nkhani ya kubweza kwa bill ya CDF imene ya president anayibweza kuti ikakambidwenso. Pachifukwa ichi tinaona kuti izi nzofunika zitayamikiridwa. Ife ngati Mzuzu Clergy Association
kuti tiyamikire kuti at least zimenezo aziyendetsa moteromo ndi mmene tinalili chisomo chingwalo komano Bishop mukhoza kuwatsimikizira motani Malawi potengera kuti mmene mwafotokozeramu bungwe lanu likungowunikira za zimene boma lachita komanso ngati kuli mwayi mukhozanso kulongosolanso pa zimene likuoneka kuti silinachite molondola palibe ndale zilizonse zimene zalowetsedwa pamene mukuchitira ndi bungwe lanu. Ife Anzuzu Graduate Association msonkhano umene tinanenanso pa uzatu lankhani kuti apa tikuwunikira izizi zimene tazoona zabwino koma zoyipa zikachitikaso mutiona ngati atu lankhani tikukuyitananiso kuti bwerani apa sizidapaone bwino chifukwa bungwe lathu tangofuna tikhale maso omaona kuti pali bwino ndi pati pene pasali bwino ndi pati tikhale modzi ngati walangiza aboma kuti apa kozani apa. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Komano pali mapolisi ambiri amene boma lakhazikitsa ndondomeko zimene likufuna litakwaniritsa zimene sizidakakwaniritsidwa m'masiku 100 amenewo mwangosankha 100 okhawa chifukwa chani kapena chifukwa kuti aliyense akukamba za masiku amenewo. Ifeyo tinaona kuti kwabwino ngati atsogoleri azipembedzo kuti tithandizire kuyankhulapo monganso ena achitira pa masiku 100 ewa. Mapolisi ndi ambiri amene boma layika kuti likhoza kugwira ntchito ndi kugwiritsa ntchito pa Malawi. Komano timangowunikira kwakukulu pa masiku awawo kuti zabwino ndi ziti fa nthawi zina ife atsogoleri azipembedzo timangobwera mkungu yankhula polakwika komano tizithaso khala ndi mpato omaona kuti apa zayenda bwino ndi ukamabwera kudzadzudzula kuti izi sizidayende bwino mzako uja amamva kuti apa kangasana ndiyamikira nonako izi kumandikoze izi koma tikamambwera mkungu obweretsa zolakwika zokhazokha pena umadzifunsa kuti akuyankhula lero zolakwikazi kuti zaka 5 zapitazi anthu amayankhulapo namonala anthu amayankhulapo ndiye amadzifunsa mafunso kuti akuyankhuliradi moona kapena akuyankhulira malo mawina wache kuseri. Ife bungwe lathuli ndiloti sidotenga mbali kudza nkhani ya ndale ife ndachipembedzo koma tinaona kuti nkofunikira tiyamikire kumbali zimene zachitika pa masiku 100 amenewo. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Ndikubwenzereni ku nkhani imodzi imene mwakamba yokhudzana ndi kupezeka kwa chimanga mosavuta pa msika komanso m'madimake. Ichimene nene kuti ndi chitsimikizo choti kuti zinthu zikuyenda bwino chifukwa ndimafuna ndikubwenzereni ku nkhani yakuti kumpoto komweko ku Mzuzu in particular anthu ena atu sadafikiridwe ndi chimanga chimene boma lakhala likugawa. Tikanena kumbali yokhudzana ndi kutsika pa chakudyachi mwakamaka chimangachi tiyamikire inde kumpoto kuno ndizoona kuti kunoko ine ndinakhalapo ngati chairman wa development ku Chiputula ward kwa zaka zimene zadutsazi kufikira panopo ngakhale sitidasankhe ena komano ndizoona kuti lakhala vuto loti chakudya matumba kunabwera kuno 1000 chakudya otagawide Mzuzu yese koma nthawi zonse kuno ku Mzuzu timagawa matumba 12000 chakuti amene akuyimira 12000 chakuti kwa anthu ovutika kuno ku Mzuzu imene magawidwa maodi athu onse okwana 15 ndipo ulendo kunangopeza kuti kubera 1000 chakuti amene anavuta kuti magawidwa akakhala motani. Komano chimene Amalawi anene kudzanchono kuti economy yathu sili bwino mene aina amatuka muja akamalowa ena mene simakhalira nthawi zonse kuno ku Malawi kumapezeka vuto kuti akamachoka muja amonongera tu zonse zachuma zija azawa akamabwera machito yambiraso ndi pa masiku awawa ochepawa 100 amene tikwanenawa ndi amene ayisesa kupangako zina ndi zina. Ine ndimaona ngati tikhalebe twapatsabe mpato ona kuti apange bwanji komanso mene mavuto awapeza kuti chimanga chinabwera chochepa mwina nkuteka munkhokwe ozo akudzodzi amene amapanga kuti chimanga chibwere china chochepa tangomvetsedwa mphekesera zoti boma lagula chimanga ku Zambia zimene zikuonetsa kuti chikubwera social media amaonetsa matraki kuti akubwera kutanzana kuti athandizira kwambiri kutiso anthu ena amene sanalandiraje athe kulandira. Ndikubwezereni ku nkhani ya khudzana ndi mafuta munakamba ponso imeneyi silingalephere kukamba mafuta iyi ndi akupezeka komatu mukudziwa kuti mitengo posachedwa pa yakweranso ya mafutawa zimenezi zikutanthauzanji kwa munthu wamba pamene mukamba kuti umoyo ukuoneka ngati kuti apezako mpumulo wake ndi umenewu kapena mukutanthauzanji? Pa nkhani yokhudzana ndi mafuta Amalawi anzanga ayenera kuti amve ndi kudziwa maiko azathu Zambia, Tanzania, Mozambique
mafutawa anakwera kale nde kunoko mpamene akwera pa nthawi iyi kutanthauza kunena kuti even anthu amayiko amabwera kudzagula kuno mafuta fa kuno anali okhulupirirapo kuyerekeza ndi kwawo. Ndikukhulupirira kuti even pamene afika mafuta 4,900 chakutika koma ndikuonetsa panga izi cholinga chona kuti akwaniritse kuti mafuta awapitebe kupezeka nthawi yonseyi. Nje monga tikunena kuti tikungonikira za masiku 100 kuti masiku ochituka kutsogolo tiaonenso kuti apanga motani. Chachiwiri pa nkhani ya kukwera kwa mafuta Malawi anene audziwe kunena kuti mafuta awa komanso kukwera kwa zinthu sikunokokha ndi dziko lonse lapansi. Mukapita kuti mukafufuze mene anthu akudandaulira kwa America kwenikweniko umene anthu aka dola muona kuti akamatchula kudandaulaso za mitengo ndi mene moyo ulili. So chinthu ichi cha dziko lonse olakata kuti enawo ndi amene akadalipo mpaka lero mafuta awa akadapezeka abe ndithu munjira ina ole imodzi yoti pezeke zinthu zikuzotabe motero. Koma tiyamikire kuti ole mafuta awakwera akupezeka fanthu mene amasowa mafuta amagula 10,000 lita 50,000 lita chipota amasowa. Ndingakhala apezeka akwezabe kufika pa 5,000 zili bwino chifukwa ngati mafuta awa akupezeka yapeza pa mtengo wabwino ndani wa 10,000 or 15,000. Mwayamikira kwambiri ulamuliro wa Democratic Progressive DPP pa masiku amene wa 100 wa tingoti pali zabwino zokha zimene boma limene lachita palibe china chimene mudakafuna kuti likonze. Ulendo uno mu msonkhano wathu atolankhaniwo timaunikira izi zimene tazionapo. Tikapezaso zina zambiri zimene zikauti sizi kuchita bwino letida nisaso msonkhano wina watu wankhani tifotokozeso paja tipamikira zakuti koma pano tapeza pali izi zimene tikupemphaso kuti boma litani likonze. Komanso ngati bungwe ife ngofikirika pa manambala athu ngati bungwe kuti anthu atha kutiuza panda zinazopezo kuti tadziwa zochepa koma zina sitinazidziwe. Akazidziwa atha kutidziwitsa pa malaini athu amafoni kunotu kuli zakuti. Chifukwa Mzuzu Trade Association ili pansi pa bungwe lalikulu lotchedwa Christian Justice International imene ili maiko onse okwana 34 kumalawi kuno tilipena pali ponse malawi muno ndi maboma ena aliwonse. So ndio tikozo kufikirika ndi kuti udziwitsa kuti pali izi kuti tithe kuunikiraso ndi kuyankhulapo. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Nkuteka kuti mwangotipeza kumene mpulogalamu ya lero ya Tuze Nzoona tili ndi Bishop Amos Chuma umwe ndi wapampando wa bungwe la Mzuzu Clergy Association MCA. Mundikhulupirira inu kuti pakhala anthu akukamba chigawo chakumpoto ndi chigawo chimodzi chimene andale amachigwiritsa ntchito kwambiri pa nthawi ya chisankho chikapita ndiye kuti basi uitayapo kudzawo unanso nthawi ya chisankho pa Chingerezi tikhozolera kuti politically marginalized. Muonetsetsa bwanji kuti boma ili mukugwira nalo ntchito limodzi komanso kuti popita chitsogolo kumpoto zipindula monga mene imeneka kupindulira zigawo zonse. Izi ndizotheka kwambiri mene tikuonera ife ngati bungwe. Kutheka kwake kulikonena kuti panopo atipatsa second vice president wathu olemekezeka Enoch Kanzingeni Chihana amene tili nawo kuno kumpoto. Kutanza kuti kufikira kwa zinthu zina kwa kuboma kukhala kosavuta chifukwa cha iwo. Tiyerekeze ife timalankhula nawo ngati atsogoleri athu kuno kumpoto. Ndiye kuti ngati pali zinthu zoti tikuona kuti izi sizikuyenda bwino tikhala tikumalankhula. Koma tiyamikire ife choti owasankha Enoch Kanzingeni Chihana ngati second vice president. Ndiye kuti atipatsaso wathu kuno kuti tithe kufikira ndi mavuto ena kubomako kuti zitukuko ndi kuyenda kwa zinthu za zitukuko zonse zikhale zofanana ndi zathu lendo uno. Pamaso athu azikhala pa wathuyi kuti bwana izi tisikuona bwino kati neneleni takakozanizi chifukwa ali konkuno. Atipatsaso maminista angapo amene tili nawo tindi Jabi Muhango tili ndi angapo amene ali kunoko ndithu amene atipatsako amene tikhala owafikiraso ndikuwauza kuti taona ni izi inu ndiye maso athu akuno pa nkhani ya chitukuko. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Tinene kuti maudindo amene mwakamba apawa zikutanthauza tsopano kuti chigawo chimenechi chamba kuzindikiridwa komanso andale amba kuona kufunikira koyika maudindo anthu amchigawomo. Zimenezi ndizoona ndithu. Chigawo chino chamba kuzindikirika chifukwa pandale chigawo chino ndi chimene chimathandizira kuti ambiri bawine. Akachigwira bwino chigawo chino chimene chimakagawa mavoti apakati ndi kumwera kuti anthu awine. Ndiye mmene apangira apa ndi mmene akupangira apa zikuti
kundipatsa kulimbika mtima kuti Professor Arthur Peter Mutharika ali maganizo akulu kwambiri aife anthu akuno kumpoto, ndipo tikuyembekezera kuti tiona zazikulu zikuchitika ndi mgwirizano umene akutcha kuti Blue Alliance. So watu a Ford alimo plus enawo ndi enawo kula alisi amenenso ali momwemo ndi enawo kuti amene zikusonyeza kuti zithandizira kugwira ntchito bwino kuti zinthu zipite patsogolo. Poyamba paja ndakufunsani kuti kodi gulu lindilandale apa mukuti watu wa Ford mukutanthauzanji? Imene tutanthauza tikati watu wa Ford tanthauza kuti ndi chipani chimene chikuchokeranso kunoko chimene chakhala nawo mu gulu limeneli. Ife sandale koma tikuziona kuti anthu ali mmene momo. Nenchipeke tunena kuti ndi wathu fana ngasi ngochokera kuno kumpoto amene sali nawo mu Blue Alliance. Nenchipeke tikuyankhula choncho. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Ndiye ena kuti apange conclude kuti ayi mukukhala nawonso mgulu limene likupanga za mzigawo kunena yoncho nkulakwika? Ayi, ene pakhala pakulakwika chifukwa popo tikungosika facha funso lanu lija kuti kodi zikusonyeza kuti anthu amba kuliganizira kumpoto ndi imene tavomereza kuti pakuonetsa pali choncho chifukwa cha ichi. Koma suti tingane kuti ayi ndi kuti tagawa kuti uyuyu mwakuti ife ngati pembedzo timagwira ntchito ndi boma limene kugwira ntchito mnthawi imeneyi. Chifukwa chake pano tikulankhula zogwira nawo ntchito ndi kuwathandizira mu zina zimene tingakhale. Chifukwa anthu amene akuwatumikira iwowa ndi anthu amenenso mipingo imawatumikira. Anthu ena amati inu andale mmagwiritsidwa maka inu achipembedzo mmagwiritsidwa ntchito kwambiri ndi andale akaona kuti pena pake palakwika ndipo akufuna kuti aoneke ngati akukonza zinthu. Tinene kuti mmene mukuchitira inumu simuli ngulu limenelo lokuti akugwiritsani ntchito andale kuti aoneke ngati akukonza zinthu. Ayi, ife siti ngulu limenelo loti tingane kuti andale ndi kuti akutigwiritsa ntchito kuti aoneke ngati akukonza zinthu. Ayi, nchifukwa tanena kuti ife nthawi iliyonse mutiona tikubweranso kuti ngati pali zokulakwika zimene tazipeza nkukhala nazo umboni tizilankhulaso kuti izi zimenezi sizili bwino. Chifukwa chake ife siwogwiritsidwa ntchito ayi, ndipo ife palibe chilichonse chokhudzana ndi cha andale. Inde ndifazibusa timavota nawo tine kuti chipani chimakhala mu mtima mwathu ngati atsogoleri, koma no timakhala anthu ochene tikugwira ntchito ndi wina aliyense kuti atisi dziko licholinga chathu nchoti anthu apite patsogolo. Miyambo chapter 31 verse 8 ndi 9 imanena kuti lankhula malo mwa anthu amene sangalankhula wokha ndipo menyera ufulu amene anthu ufulu wawo kuponderezeka. So izi ndi gawo lina la ife ngati atsogoleri azipembedzo timene kuti tilankhulire malo mwa anthu ena ndi kuyimbira malo mwa anthu ena amene kuthekerako palibe. Opita mwayi ena achota ngakhale ndi interview ngati pamene mwati pasaine alibe, koma akamva kuti ife tatha kuyankhulako zina amadzoti atiyankhulirako zakuti. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Pono popita chitsogolo mudakakonda ziti ndi ziti zimene boma linakachita potengera kuti nthawi ija mudafotokoza kuti anthu mbuyo makhala akuvutika ndenawo zikuoneka ngati kuti kuwala kuja kwamba kuonekako pang'ono ndi ziti zimene mukhoza kufuna kuti zionekebe kuti anthu ndi kuwala kuja kwawafikira. Zina zimene ife ngati Anzuzu College Association zimene tingafune boma litaonjezera. 1, boma litaonjezere ma-ministers kuno kumpoto kuno. Ma-ministers aonjezere pamene alipo, akamonjezera ma-ministers aja atiganizire kuno kuti aonjezerekereso monga mene zikufunikira. Number 2, boma lionetsetse mbali yokhudzana ndi za agriculture. Uno timadalira uchikumbe, ayikepo mtima kwambiri pa nkhani imeneyi kuti pakutero economy yathu ithe kukwera mu dziko la Malawi. Izi ndi zina tingakonde kuti boma liganizire ndi kuchita. Aganizireso anthu akuno kumpoto akamayika mabodi, akamayika kaya ndi kupita ku embassy ndi zina zonse zimafunika kuti azizigawa mofanana malingaso ndi mene population yake ili kuderako. So izi ndi zina zimene tingakonde kuti boma lipite kuchita ndi kuunikira pamene tikupita chitsogolo. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Musanachite mkumano mene munali nawo ndi atolankhani mudachita zokambirana zina zilizonse ndi atsogoleri a chipani cha Democratic Progressive? Ayi, amene otendo kuti munaso angodzidzimuka ataona kuti tayankhula ndi kufotokoza zimene sitinachitepo nawo mkumano unali wonse ndipo sidakumane ndi andale unali yonse. Izi tinazipanga mwa ife kuti atatini tiyankhulepo pazabwino zimene taziona kuti mawu alino tikamazalankhula zimene zalakwika zizitamveka kuti apadi palakwika anthu anamba aona izi. Koma sina kumane nawo ndatsogolera nawo sachipani kapena wina lweso wachipani ayi. Izi timapanga ngati Anzuzu College Association. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS.
potengera kuti pano mwaona kuti ayi zinthu zikuyenda, chimene chidzakupangitseni kuti muone kuti pano zikuoneka ngati zinthu zapita ku